Жакъа нилъер тема буго хӀарам-хӀалалалъул бици. Лъагьалиса доб бекасе мухь кьечӀого, доб гӀакдал рахьдаса щиб гьабулеб нилъеда лъазе букӀизе гуревги, бедералъа цоги-цогидабги. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Нилъеда лъазе кколеб жо буго, инсанас гьабулебщинаб гӀамал жиб букӀи хӀарамаб хӀалалалда тӀад жиб балеблъун. Ракьалда тӀад гъветӀ бижулеб киниги, гьединго ракьалда тӀад хер бижулеб киниги, инсанас кколеб хӀалалалда тӀад лъикӀаб гӀамалги бижи ва хӀарамалда тӀад квешаб гӀамалги бижи. Ва инсан вагӀзаялъухъ гӀенекки гӀенеккунгутӀиги, инсанас кколеб хӀалалаб хал гьабун букӀи ва гӀенеккунгутӀи инсанас кколеб хӀарамаб хал гьабун букӀи. Гьеб буго Аллагьас Къуръаналда жанибги рехсулеб Суратул Муъминуналъул 51-абилеб аяталда: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسل, ле русулалила, анбиял русулазде гъодин хитӀаб бугеб махалъ, нилъедехун гьеб жеги цӀакъ букӀизе кке. كلوا من الطيبات, нужеца бацӀцӀадаб хӀалалаб кванай, واعملوا صالحا, нужеца лъикӀаб гӀамалги гьабе. إني بما تعملون عليم, жив вугила нужеца гьабулеб нужер кинабго гӀамал лъалевлъун ва гьелда дандбитӀун нужее жинца лъикӀаб гьабуни лъикӀалдалъунги ажру хъвазе, квешаб гьабуни квешалдалъунги ажру хъвазе. Тафсиралъул тӀухьдузда хъвалелдасан ккола: كلوا من الطيبات, щайилан абураб нужеца хӀалалаб бацӀцӀадаб кванай, واعملوا صالحا, цинги лъикӀаб гӀамалги гьабе абун, кинабниги инсанас гьабулеб лъикӀаб гӀамал жиб букӀи хал гьабун, хӀалалаб кколелда тӀад жиб балеблъун. ТӀарикъат абула инсанасул духовный жаниса рахъалъул воспитание абун. Нужеца хал гьабе, цо чиясул машина бугунани, Багьауддин Накъшубанди абун джип букӀизе те. Гьав цоясул цинги цоги машина буго ал-Имаму ШафигӀи абун. Гьав цоясул цоги джип Мерседес буго, цинги ал-АшгӀари абун. Ва гьав цоясул буго ал-Матуриди абун, رضي الله عنهم أجمعين. КагӀан кутакаб доб машина букӀаниги, щиб машинаялде жанибе тӀулеб жо къанцӀа бугунани, машинаялде жанибе тӀулеб жо риди бугунани, нилъедаги абулеб букӀун бугеб хӀалалъ нужее гьеб машина ине къварагӀанани, церехун рукӀарал къарнабаз араб киниги, нуж рукӀайила нужеца хӀалалаб бацӀцӀадаб жанибе тӀулебин абун. Цинги нилъеца гъо кӀечӀеб заманаялъ нилъер мисал ккола цо хвараб машинаялдаги рекӀун, ахӀделел чӀичӀилел гӀисин лъималазул мисал, улеб абун жодода кколеб, амма щибго цебе жиндир букӀулареб. Цинги инсан лъугьула гъугъавлъун, гьугьавлъун, гъафулавлъун, бичӀчӀуларевлъун. Гьеб хъвалеб буго ШугӀайбу Багинияс, къуддиса сирругьу, 100 нусиялда хадуб сонабац цебе тахмисалдаго: قد عمت السحت في الدنيا وقد هلكت, дуниялалъул рукъуб хӀарамлъи цӀикӀкӀанила, жибги гьалаглъана, كل الحطمات في البنيان قد علكت, байбихьанила хӀарщулъги ганчӀилъги жиб буцизе, والاستماع بهم للوعظ قد تركت, цинги гӀадамалги лъугьанила жодода щибго жо рагӀуларевлъун. Къуръан цӀалулел ругониги, Къуръаналъул асар гьечӀелъун, хӀадис цӀалулел ругониги, хӀадисалъул асар гьечӀелъун, ГӀабдулгьади Харса абун Шамалъул гӀалимчияс нижее дарсида бицаралдасан ккола, ГӀабдулбасит абун бергьарав къари Къуръан цӀалулев вукӀарав Египеталъул къураъаздасан. Дос машгиталда жаниб аят цӀалулаго: «خذوه فغلوه», ай жужахӀалъул цӀада рехейила, гудралги рай, рахсалги райин абун аят цӀалулаго, машгиталда ругез абуланила: «Я салам, машаллагь», макъаналъухъ гӀенеккун. Чан рукӀулел чи жив мавлидазухъ гӀенеккулев макъаналъухъ, амма рагӀабазухъ гӀенеккуларев? Чан вукӀулев чи цоги ахӀулев жоялъухъ жив макъаналъухъ гӀенеккулев, амма умумузул яхӀ-нич намусалъул жиндилъ бицулелъулъ гӀенеккуларев? Цинги инсан лъугьулила гъугъавлъун ва гьединанго гьугьавлъун. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулеб буго, хӀарамаб жо кванан, лъикӀаб тӀабигӀатги чияс гьабуларила кидагоцин, хӀалалаб жо кванан, квешабги чияс кидаго гьабуларин абун. Букьараб хӀукумат чӀезе кканани гӀадлу къварагӀула. ГӀибадат чиясул чӀезе кканани хӀалалаб жо ккун къварагӀула чиясе. ГӀадлуги инсанияталда гьуркьуса биххараб заманаялъ ва инсанас кколебги шубгьа-хӀарамалдалъун жанибе чӀвай бугеб заманаялъ нилъеда лъазе ккола нилъ рукӀизе гӀенеккуларел гӀадамаллъун. Цо гӀамал-мекъаб хӀайваналъул мисалалда вехьасухъ гӀенеккизе гӀин базе къасд гьечӀеб, кидаго жинда ганчӀал гурони жо щолареб. Нилъеда бихьула гӀаламул ислами, бусурбабазул гӀаламго кин ганчӀица бухулеб бугеб абун. Зобаласан Аллагьас тӀаде биччалеб бугеб балагь, цогидал рахъалдасан, цогидал диналъул тушбабаасан бачӀулеб бугеб балагь ва кантӀизе, гӀин базе ургъел гьечӀел цинги бусурбабиги. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, РабигӀатул ГӀадавиятил радияллагьу гӀангьаялъул эмен хӀалтӀизе улаго, кивейилан цӀехула гьитӀинай гӀаданалъ инсуда. Инсуца абула, нилъеего квен-тӀехалъе, магӀишаталъе буцӀцӀи бусизе ин вугин абун. Долъ абула, эменила мун хӀалалаб гурони бусун вачӀугейин абун. Инсуца абула, хӀарамаб гурони батичӀони щибил гьабилеб. ГьитӀинай гӀаданалъ абула, жиги-жи балугълъиялде яхичӀей, нилъеца кӀал кквелила, эмен, хӀалалаб гурони бусун вачӀугейин абун. Цинги лъугьана жий РабигӀатул ГӀадавият. ГьуцӀалъ вукӀарав вуго гӀалимчи, гьединго бергьарав тӀарикъаталъул устар ГьуцӀалъа ХӀажиясул МухӀаммад абун. Дов ГьуцӀалъа ХӀажиясул МухӀаммади къуддиса сирругьу мадугьалас лъун вукӀула резиновый калошал коммунистазул заманиялъ, дов спекуляция гьабулев чи вукӀун цӀунизейин абун. Досул доба шпонги тӀамун, ай, цинги милицаби рачӀун хал-шалги гьабун, досулабги бахъун, ав мадугьал вукӀун, асул гъуреги рачӀун балагьун рахъула гъосин ахьитал. Цинги вуссунлъула ав жанив. Ай, асухъ рукӀун гъол дос цӀунизе кьун жиндихъго течӀого. Гъосги абуларо гьал мадугьаласул ругин абун, бале, кин дол цӀунарал мадугьаласул хӀукъукъ. Живго ула туснахъалъуве. Туснахъалъуве индал асда аскӀов вукӀула цоги чи, ас гъоб туснахъалъув квен кколароанила. Жиндиего къватӀиса бачӀизабуланила тӀех ва гьединго цоги-цогидаб авалияб жо. Ва живги жанив тӀамун вукӀарав Хъвартихьуниса АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадил эменгун цадахъ, жодор Аллагьас киназулго хӀал алжан бакьулъ батаял. Гъос гъоб кколароанила, аскӀов вугесе кьуланила, ахир къватӀиве улаго гъос абунила, азул квен кварав дуеги кунчӀев жиндиеги щибха лъугьараб абун гури ахиралда. На конечном счёте кинавго ващалъула. Бокьаниги бокьичӀониги, кинавго чи цого малида, кинавго чи цого росуни жанив, кинавго чи цого хвалалъ, кинавго чиясе цого размер, на конечном счёте кинавго ващалъула. Гьел Гьарун Рашидица абунила, цинги дуниял гӀаламалда тӀад гӀемераб, цинги вилаят бетӀерлъиялда тӀад жинца бетӀерлъи абулев вукӀарав, гӀаббасиюназул вукӀарав халифаяс хвезегӀан цеве жив хун бихьизе вачейин живин абун. Къвалал гьечӀеб гурдеги ретӀун дос гьаранила, БетӀаллагьин, цинги дур лагъзадерида тӀад вукӀарав хан вугин, ханлъи тӀаса арав мун гурхӀайин жиндайин абун. Гьес хъвалеб буго гӀаламул мулкалда улкаби ккурал мулуказул ахир сунде буссулеб, месед гӀарацалде мугъ чӀван хьвадарал чӀухӀарал ханзабаз хабалъ щибулеб. Гьаб русулъги чанго бечедав чи ана, цогидал русабалъги ана, цо заман букӀана Москвалдаса самолёт бачӀулареб кӀи-кӀи лъаб-лъаб нилъер олигархасул жаназа букӀун гуруго. Цонигия цадахъ щибго инчӀо, лъикӀаб гӀамал гуруго, гьелъго нилъеда лъазе кколел, нилъеца цӀикӀкӀун хӀалалалда тӀадчӀи гьабунагӀан, нилъеда гьоркьор ругел проблемаби тӀагӀизе рукӀи. Амма нижеда абизе кӀола, гъоб русдал ахадаса доб русдал кӀалалде щвезегӀан, нилъ гьелда тӀад чӀулищин абунани, кирха чӀулел? Нуца халабе, къварид гьарурал нухал, бищунго инсанги хьвадизе кколеб, хӀайванги хьвадизе кколеб. Дов водокачкаялдаса гӀебеде, Урихъалъуса гӀебеде кӀиго машина данккун ине нух гьечӀеблъидал. Ва бакӀалда чӀараб гъветӀ, гъветӀ кколеб лъималаз, ва цинги тӀамах кьолеб хӀайваназе, эце-цуялъе, гьадин нилъеда жаниб бухъардилеб бугеб, сверулеб бугеб, кровообращение абун хӀарамлъиги, хӀарамлъиялъ нилъ телищ? Цинги байбихьула цояс вехь хӀинкъизавизе, Цояс байбихьула цинги хӀакимзаби хӀинкъизаризе дур гьанир чӀун. Цогидас байбихьула цинги гӀалимзаби чӀвазе. Цогидас байбихьула цинги бахъизе. Жиги-жуги модаялде вачӀула цо гӀундукь гӀадинасев чи, ав щивилаха нижехъа ворзаккун вугилавин абун. Гури бугеб? Нижехъа ворзаккунха. Гьеб обществоялда гьоркьор нилъги рукӀула цинги гӀумру гьабулел, гьеб кинабго ккола нилъ имамзабазул ракь, вализаби, шайихзабазул ракь бугониги, добго Мерседес, добго машина, Багьаудин Накъшубанди лъе долда, Ал-Ашгьари лъе, Ал-Матуриди лъе, бокьарав имамасул цӀар лъе, жанибе тӀолеб жо къанцӀа бугунани, нилъер мисал лъималазул мисалалда букӀинари, дуйилан цояс абулеб, рурилан цояс абулеб, рурилан цояс абулеб, гьеб жо хӀале нилъги рукӀ. Гьелъ нилъее заман щун буго балугълъизе, нилъее заман щун буго нилъ чӀехӀел гьазе, нилъее къварагӀана нилъер проблемаби решать гьаризе. Гьел проблема гьечӀо жакъа цуялда авалалда бугеб проблема. Гьеб проблема буго лъабго стадия араб ракунти, жакъаги нилъ жинда кантӀичӀунани, гангрен ккун нилъер кинабго къаркъала хвезе жинца бевлеб. Гьеб жакъа нилъее къварагӀаралдасан. Ва нилъее къварагӀараб жоялдасанги, нилъее щвараб жоялдасан, киниги нилъераз гъоб бугеб заманиялъ гьабун, ягъари цо лъикӀаб рахъалде гӀаги жо хвезабизе. ЛъикӀаб рахъалде жо хвезабун букӀарани, жакъа дун эхетараб гьаб машгит буго, сунцерекъа гӀака жаниб бачӀун батара гьаниб. Гьанже нуца хала 1200 хвезаесда бугеб бакӀалда гӀака жаниб бачӀун батани машгиталилан щиб букӀине? Гьеб ккола нилъер гьечӀеб ракӀарахъалъ. Гьав цо кӀиго чиясе къварагӀараб жо гьаб Аллагьасул рукъ гуро буго гьабун нилъеда киназдаго тӀад фарзлъун гьабураб жо, жиб-жиб анкьица жанир рачӀизе, жиги-жуги жамагӀаталде какде рачӀизе. Гьеб нилъеца тӀаде кӀвар кьезе кколебги ва гьединанго нилъеца миллат гьабизе кколебги. ГӀумар асхӀабасе радияллагьу гӀанхуясе хъулухъчияс лъазеги лъачӀого, закаталъул варанабаса рахь кьун батанила. Ос цӀехола гъосда гьаб кисайила букӀараб, гьаб киса бечӀчӀараб абун. Ос абула: «Я амирал муъминин, я муъминзабазул эмен, дов нилъер дов вараниялда рахьги батичӀого жинцайила, ов закаталъул варани бечӀчӀун букӀанила». Ос лагъун къватӀи бачӀизабунила гъоб, дугӀаги гьабунила: «БетӀаллагьила, бидулъ араб жоялда мун тӀаса лъугьайин», – абун. Гьеб жакъа нилъее къварагӀараб жо, вацал, гьечӀунани, бугавул вахъун рагъе, дибир вахъун вагъе, дун вачӀун ахӀде, нилъер гьаб букӀизе буго цебеда компартиялъул собраниеби гӀадинисеб жо. Цо вачӀун дувас ахӀдулев, цо вачӀун гъувас ахӀдулев, цо вачӀун дувас ахӀдулев, ахирала цинги жодо къварагӀараб решениеги гьабун, хутӀа-мусун долги улеб компартиялъул церехъаби, чӀаго вуго, чӀаго вуго илан. Гури бугеб? Ахирала хундавги ватулев биххун, хӀукуматги батулев, алжан гьабулев бакӀал жужахӀалъуре ккунги ратулев. Нецца цебе араб рузманалда бицана нужее Чачаналъул, дун жеги Чачаналъе щун вугичӀо. Амма Чачанал нилъедаса 50-60 сунат цере уна. Бокьарав чи балагьизе Грозныялде щвезегӀан. Нилъер граница бахаралдаса цо шишайищ гӀодобе рехун батилареб? Нилъер граница бахаралдаса цо салафени пакетищ батилареб? Цониги нужеда трассаялде рачӀун тукаби рарал чи ратиларо. Нилъер гьанире щвани, машгиталда сорухъгицин тукаби гьарун цохӀо жаниразе хутӀун буго. Машгиталъул территория балагье, трасса балагье, стандарт заправка чан метралъ букӀизе кколеб рикӀкӀадегӀан, хӀукуматалъул стандарт халабун. 10-15 метр жаниб букӀизе ккола гури бищун дагь. Диналъ гьеб гьабуларищ, нагагьлъун доб лъугьанани чиясе зарал ккезе бугури бусурбанчияс? Щайха нилъеца гъоб гьабулар? ХъагӀарав чиясда я закон, я шаригӀат гъосда бихьулар. Гьелъ инсан вигьизе лъураб жо буго дин, Аллагьас нилъеда тӀад таклиф, груз, нилъечӀого рукӀизе груз тӀаса нахъе бусараб машина гӀадин бубудулелъун, ва гьединанго доб тӀаса пихъ бетӀараб гӀаркьел зудубе улелъун, чӀухӀиги нилъер гӀамал кӀудулъиги бекизе букӀизе. Лъебералда 10 сон барав, жеги 40-ялъе вахичӀев гӀолохъанчияс гьабулеб жоялъе холе. Кин дос доб гьабураб? Дос доб гьабуна черхги рухӀги цадахъ. Динги дуниялги цадахъ бачун. Жакъа нилъер гӀадин гуроха, имамул гӀурхъиги чӀва машгиталда жанив чӀа, политику не лезь абун. Гьебмаха выборал заман щварабмаха вачӀулев, мун кив вугев, хъванха дие голос кьеларищ? Домаха ватана дов цинги политикаялъ гьоркьове лъугьине вугев. Нилъеца гъоб резина гӀадин цӀарамаха, дие къварагӀарамаха, политику лезай, къварагӀичӀемаха, задний дай абурамахалъ, нилъги рукӀулаха задниялда тенкеле нахъе-нахъе. ГьабсагӀат Дагъистаналъул ахӀвал-хӀал расги лъикӀ ахӀвал-хӀал гьечӀо. Бокьараб къоялъ гьаб бакӀалда жаниб цӀаги пирхизе бегьула бокьараб къоялъ. Сирия уже ине буго, ахӀи-хӀуралде ине буго. Хадубехун Ираналде бачӀине Каспийский мореле. Гьеб мехалъ лъугьине ккола жив-жив чи жинди-жиндир нахъаса рахъ цӀунизе. Нилъ жакъаго лъикӀаб гьечӀищ? БеккизегӀанго бетӀерги щула абун, тӀашлемги лъун Аллагьасдехун руссун рукӀи. Я Раб, ирхӀамна, нижеда гурхӀел лъикӀ гьечӀила. Амма кколеб батанани, валла, эб букӀуларо абун додинаб кӀудияб Советский Союз биххилан лъида ккелебан, нижеца китабул хӀеж цӀалулароан, фикъгьи цӀалулел заманиялъ, гьанже эб бихьуларин абун бихьанагури. БукӀараб жо бихьизе бегьула, гьелъ нилъ хӀадурун рукӀизе ккола, тӀоцебесеб хӀадури букӀизе ккола Аллагьасдехун руссун. Аллагьас гурунани нилъ лъица цӀунуларо. Аллагьас гурунани нилъее ризкъи лъица кьоларо, хутӀарабщинаб жо буго сабабал, сабабал чи гӀорцӀизеги гьавуларо, Аллагьас гьаб сабаб сабаблъун гьабичӀунани, гьеб буго нилъеда лъазе къваригӀараб жо. Цо нилъер умумузул гӀагиха нилъеда бихьулеб гьечӀунани, цо мадугьаласухъ балагьун гӀаги нилъ рукӀине хӀалтӀи гьабулелъ. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, гӀадамал гӀадин рукӀизе. Амма хӀарамаб жоги кванан кидаго нилъ ригьуларо, дов чи вукӀула мехтарав чи. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги ригьизе ва бицулеб бичӀчӀулеллъун нилъ рукӀине, цӀаде цӀа щвезегӀан нилъ рукӀине нилъеего цӀуни гьавулеллъун, амма лъицаго гарантия кьоларо, кӀудияб держава Советский Союзалъул питна ккараб гӀадинан, хадурехунги Аллагьас нилъ питнаялде тӀамизариларин, жиги-жиги кӀуделъул реккезе бегьула, дун бищун хӀинкъулеб жо буго, история повторяется абула историказ, доб 17-абилел санаби, гьал 17-абилел санаби рачӀизе гурин абун. Гьеб мехалъ лъала нилъеда кин Аллагьасде хӀелизе кколев, гьаризе кколев абун, ва хьул буго нилъеда гьаде балагь щвезегӀан нилъеца цӀуни гьабилин. Амма хадубехун, дие дир дачабаз щиб кьезе бугеб? Мунагьал чурав эбелалъул инсуца хважаца абуна нижеда, нижер тӀохьдуза хадурулаго, 17-абилел санабазиле дир вас бече-бечедал чӀехӀе-чӀехӀиял минаби сахӀихъ ралел рукӀанин абун. Чурхуда рукъи балагь. Аллагьас тӀаде балагь биччараб мехалъ рес гьечӀо долъул кинавги гӀамлъичӀого. Вакъарав чи рес гьечӀо дов бугесул бахъизеги инчӀого чӀвандавгицин, гӀурцӀараб мехалъ жакъа нилъеца бусурбанчиясул цӀунулареб бидул хӀакъ ракъараб мехалъ цӀунизе бугеб? Кидавцин цӀунулар. Гьелъ гьари буго, жакъа къоялъ жив-жив чияс жинди-жинди росу, жинди-жинди жамагӀат, жинди-жинди тухум-кьиби цӀунани гурунани, нилъ ине руго расги къварагӀел гьечӀеб питнаялде гьоркьоре, нилъеца гьабун гуро. Нилъецаги гьабуралда нилъер цо-цо гӀамалаз Аллагьас тӀаде тӀамулеб балагь, цинги нилъеца гьабичӀониги гьабулесда тӀад рекъон гӀагичӀун. Гьез Египеталъул гӀалимчи хварав ШагӀравияс абулеб рагӀи ккола цӀакъаб, дуда хӀакъаб жо абизе кӀолеб гьечӀунани батӀулалъе хъат чӀвалев гӀаги мун вукӀугейилан. Гурищха? БатӀулалъе хъат чӀвалев гӀаги мун вукӀугейилан. Жакъа нилъеца чан гьел хъатал чӀвалел, чан нилъеца гьерсал рицунел, чан нилъеца харбал рицунел. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги нилъ бихьинал гӀадин рукӀине, бихьинал гӀадин хвезеги, бихьиназ нахъе тулев гӀадин цӀар нахъе тун хун улеллъунги рукӀизе. Бергьарав гӀалимчияс хъварал рагӀаби цӀалила. Аб дуниял чороклъун чурпат лъугьун бугилан, чахьикье кьили биччан хьвадизе бегьуларев хӀайван гӀадинан. Заманаялда рекъон гьавудизе кколилан дуцаго фатва абун гӀелмуги тӀубалареб. ВалхӀамдулиллагьи.